anjing rudet. Terciptanya lagu Aku Punya Burung dari burung siapa, Kang? Keren aja. Punya burung berdiri sendiri. Fakta lagu itu, bro. Dia bukan berdasarkan fiksi, berdasarkan fakta gitu. Iya kan? Ya, anak laki-laki kan suka naik burung ya kemana-mana. Ya, betul. Ya itu berarti sering itu. sekali begitu, dan terkadang kita tidak tahu dia bangunnya kapan. Iya. Walaupun ada pancingan-pancingan. Iya benar. Itu yang harus kita tahan. Makanya ada lagu tadi. Wah,